Malawi Today. Kulandireni Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM. Nyamata uja wankanga zona amene amabweresa zobisika ndikuzibweresa ndikuzika pambalambanda kuti Amalawi adziwe. Ndikulandireni nonse konse kumene muli chigawo cha kumadzulo kuno muli ndine Comrade Ntanyo pa Limpopo FM. Mwaswera bwanji nonse kumene muli. Choyamba ndifuna ndiyambe ndifunso ndani amene samaufuna moyo, ndani amene samaufuna moyo. Nde inu amene mmapanga maupo nkumafuna kumapha anu mmaganiza bwanji nde ndikuti Amalawi alipo amene samaufuna moyo? Nde nchifukwa chake chani tikadwala timathamangira kuchipatala? Bwanji okusangosiya kuti poti ndikudwala basi imeneyi ndi nthawi iso yonena kuti ine mwina ndiyende mwachangu changu, koma timathamangira kuchipatala. Inu azikuluakulu andale, chimene chimakupangisani kuti muzapha anzanu ndi chani? Limpopo FM ndi Comrade Ntanyo chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna ndinene kuti inu a president a dziko la Malawi mukuyang'anira anthu amene akupanga za chiwembu. Kodi mmati inu sizimakukhuzani za chiwembu? Tikufuna mutiyitanire a Richard Chimwendo Banda atiuze tikunena kuti chimene chinapangisa iwo osakwera ndege kumanena kuti ndege ija inazaza ndi chani? Amalawi tikufuna tidziwe, tikadadikiratu nthawi ya kampeni ichatu sopano tuyafika. Nde mulimba a Valentino Phiri amati nkokhwitima tu, koma timati tikapitako kumalo kuja sikokhwitima. Kokhwitima kuja sikokhwitima. Tufuna mutiyitanire akationese pamene amati ndipo khwitimapo. Komanso tu inu ya president munanditu ndege inakafika ndipo inakabwerera. Tinaiwaletu kampeni ikubwera ndipo maina onse anthu nonse amene mukukhuzidwa pa imfa ya Malemu Chilima tikubwera nawonso pa Limpopo FM tilengeza cholinga ngatena anu mukuyimira UMP kwanuko anthu asakusankheni akudziweni kunena kuti uyu anapha Chilima. Sitikufuna ma MP amene asankhidwe pano akhale amaupo, ndipo Amalawi osalola kusankha MP wa MCP. Kasankheni zipani zina zichipani ichi chite chifukwa ngati sikukapezeka MP wa MCP ku nyumba ya malamulo kusonza kuti chipani ichi chochitheraso pompo. Mulibanja Adolfu, mulibanja Adolfu kundilanje, mulibwa Adolfu, mulibwa Ahaji Ahanja, mulibwanji Ahanja Pongolani, mulibwanji Comrade Ntanyo pa Limpopo FM. Nkhani tu nkhani yafika, nkhani yachasowa, nkhani yachasowa. Mulibanja Ngalande
muli bwanji Angalandi mwaswera bwa nanga mwaswera bwanji ABJ mwaswera bwanji Rimpopo ndikaone litajwa muli bwanji amasangu muli bwa Amalawi zadziwika kunena kuti muzipani mwathumu anthu amatha kumapanga zoyipa president osamadziwa ku DPP kukhoza kukhala anthu kumapanga zolakwika koma president osamadziwa dzina la president ndikumayipa kukakhala ku MCP amayambisa ndi president zoyipa ku MCP chili ndi chipani cha Amayi Joyce Banda alipo anthu ena kumene kwa mapanga zolakwika koma Amayi Joyce Banda osadziwa Kamuzu amatha kumachitidwa zinthu ndi Kamuzu osamadziwa koma zina kumachulidwa la Kamuzu. So tukufuna titese zimenezi, tukufuna chipani chikabwera kumalamulira chilamulire mwamtendere pasapezeke anthu kuphedwa. Munthu akalakwa mtengereni ku koti, munthu akalakwa mwitaneni mukambirane naye koma osati zomupa. Mungoganizaso inuyo munthu amene mukumpha uja mwatsoka atakupulumukani ndikukuphani inuyo. Mumva bwa abale anu amva bwa program yanga ichikao cha kumadzulo akuti pasira ndi aja Transkulia atipasa atiuza kunena kuti Transkulia akunyamuka kuchoka ku Malawi pa 21 April. Pa 21 April Transkulia akunyamuka choncho inu onse amene mukukhala ku Pretoria ni madera ena ozungulira Pretoria tikatero tolo tikuphatikiza ku Limpopo ku headquarters kwa Limpopo akubwera Transkulia konzekani katundu anu akabwera akufuna azangu khala masiku 3 okha kungobwera lero mawa kukatolera katundu linalo kupachira linalo kunyamuka panopa Transkulia akubwera pa 21 ndenonse amene mukuzungulira Rustenburg nonse amene muli kumpumalanga nonse amene muli around Johannesburg konzekani katundu anu Transkulia akubwera kuti azakutengereni amene ndi Mr. Chikalonga ndipo nambala yawo ndi 078 2032134 078 2032134 amene akubwera kuti azakutengereni so katundu anu choncho nonse amene mafuna transporter konzekani amene mulozungulira ku Pretoria nonse ku Durban akukonza dongosolo lonena kuti abwereso ku Durban azisatola katundu komanso ku Cape Town akufunanso abwerenso azisatengaso katundu akamaliza kukonza dongosolo tikuzeniso ni pali Limpopo. Kumangochi kumene kukuli loji ina pamangochi tanofu loji imeneyi ikuchedwa Ngomzi loji imeneyi kukuchitika za chinyengo zokhuzana ndi zobera chisankho kumene kukugona anthu amene madzulo akumatuluka ndikumapita nkumakapanga register anthu ifeyo tundeta kumana nawo sangathawe anthu amenewa akugwiritsa ntchito galimoto imene number plate yake ndi MN 9935 ino a DPP mundimvetu ino a UDF mundimve ino a PP mundimve
inu mukuti UTM mundimve, Aford mundimve, kumangochi galimoto number plate MN 9935 galimoto imeneyi madzulo olomutatu manyamatano aichinge mupeza kunena kuti muli katundu amene akupangira register anthu pachatu anatuza zonoti zopanga register zinayima koma MCP akadapitirizabe akupita mmamizi choncho ino azipani zotsutsa mutongole maso mmene amanenera aponi Kalindo maso ndofunika kuwatongola anzanu alitu pa ground akukangalikabe pamene zinayima choncho mukafuna tangopita ku lodge imene iyi mwina mmene ndachula choncho sapezeka kwathawa koma number plate ya galimoto imene akuyendera olathawe ndi MN 9935 ndiye pali mkulu wina amene amaenda ndi anthu azikwanje amenewa ndi achibwe amenewa achibwewa Amalawi wasamusiridwa ndi kubwera ku Blantyre Deputy Commissioner wa Malawi Police wasamisidwa kubwera ku Blantyre ndiye ndifuna ndikupase nutenga achibwe ku Blantyre ko sitikufunako za chikwanje kumene koko mukangoyambisa za chikwanje anthu azikwanje omwewo azabwera pakhomo pano simukhalisa ako kumeneko nde mudziwe kunena kuti amene amaenda ndanye matazi kwanje kulilongwe wabwera wazakhazikika ku Blantyre mkulu ameneyi wa Pulasini anagwira anthu kunagwiridwa anthu atapezeka ndi mafuta amapita nawo ku Mozambique nde mkulu amene chibwe mafuta okwana 280 liters iyeyi akoti atalamula kuti anthu aja apereke faini mafuta moti akanapita kukathira maambulasi kapena magalimoto a polisi iwowa anatenga mafuta aja kukagulisaso ku Mozambique konkuja kumene anamugwira munthu akupita kukagulisa mafuta ku Mozambique iwo ndikuatenga mafuta ajaso ndikuagulisa achibwe amenewo choncho mkulu ameneyi wabwera ku Blantyre nde osaba mafuta amagalimoto kumeneko ku Blantyre yako ma officers ochoka mmadera osiyanasiyana aku polisi anali ku area 30 zana kumene amakaphunzisidwa akuti chifukwa cha chisankhochi amakaphunzisana akuti cloud control nde ma head of operations amenewa anachoka mmadera osiyanasiyana anakakumana ku area 30 kumene amakaphunzisana za cloud pula pokonzekera chisankho zonsetu ife taziziwa ma cloud pulawo ndeti cloud anananu ndiri ndi mndandanda wanthu amene MCP yakonzeka kwa amanga akuti ndicholinga mmadera mwawomo MCP ikapeze mpata anthu mukasankhe ma MP nde ndifuna ndikuwuze na Malawi ngati MP wakudera kwanuko wapezeka zonena kuti wamangidwa mosadziwika bwino mudziwe zonena kuti akuti MCP ali ndi chilingaliro chonoti MP wawo kumene koko akawine nde msankhe mainawa ali motero Enoch Chihana akufuna atamanga Akamlepo Kaluwa akufuna atamanga Timothy Ntambo akufuna atamanga Asamia Sulaimani mtima akuti suna apebwe akufuna kwa atamanga akwasakira milandu ina amakambirana kunena kuti amange Peter Mutharika koma kuti akuopa kuti muziko mukhala chisokonezo tried Peter ni mukammange
ndi muiona kuti kodi simakhala choncho. Ndipo anthu amenewa akuyesayesa kusaka milandu kumusakira Gangata kuti ammangeso. Ndibwereranso pa Gangatapo pali munthu amene nthawi zonse ndimayankhula, koma ndikayankhula pali masapota ena a DPP chifukwa chonoti simukuziwa zimene zikuchitika mkati. Mmabwera ndikumayankhula koma ife tiziyankhula chifukwa ifeyo timapeza nkhanizo mmene zikuchitikira. So anthu ena akukolezera zonena kuti Gangata amangidwe, koma imeneyo tisigwira. Ameneyo ndi Traore wathu wa ku Malawi. Nde akufunanso atamanga Ajapi Mohango, akufunanso atamanga Musowa, akufuna atamanga Anamalomba, akufunanso atamanga Anjawala, komanso Akabambe, komanso akufunafuna atamanga a Joyce Banda. Ngani ya Joyce Banda ife tikuiziwa ndi chifukwa chonena kuti amayiwa anamanga nyumba. Kumanga kumene amanga nyumba anapita kukazipereka nyumba zija. Atakazipereka nyumba zija MCP akhala ngati avulidwa ali maliseche chifukwa chonena kuti musona yawo ananama kunena kuti nyumba kumuloza a president amanga nyumba pamene nyumbazo zinali za amayi Joyce Banda, pamene pakubwera nkhondo ya amayi Joyce Banda. Ndipo media ya MCP yatenga chithunzi cha 2014 kumanena kuti amayi Joyce Banda pano akupanga zakuti zonse zija za 2014. Ndipo nanena kunena kuti mayi amene uja anamangiridwa nyumba ndi amayi Joyce Banda, ndipo mayi amene uja akukhala mu nyumba yomangiridwa ndi a Joyce Banda. Ndipo akupitiriza kupanga maupo a MCP kumanama kumalemba pa social media kuti amayi Joyce Banda akupanga mgwirizano ndi MCP. Mayi Joyce Banda sakupanga mgwirizano ndi MCP. Chimenecho amalawi muchiziwe. Mayi amene ndozindikira wanzeru zake zakuya sakupitanso ku MCP. Ndipo amachita regret kunena kuti kodi anapita bwanji kukapanga mgwirizano ndi chipani chicha cha MCP. Choncho ndifuna ndikuuzeni anthu inu, amayi Joyce Banda, Enoch Chihana, Atupere Muluzi, Adaliso Kabambe, tagwirani nani manja for the sake kunena kuti mupulumuse mtundu wa Malawi. Musankhe chimozi. Inuyo mukhale ndi makobiri, MCP ilamulire, inu mukhoza kuchokamo mzikomo koma anthu azivutika. Nde ndimafuna ndipemphe kunena kuti ngati ndikotheka chonde ngati ndikotheka chonde tagwirana ni manja ndicho linga chonena kuti ngati ndikotheka mupulumuse dziko la Malawi. Ndicho linga mupulumuse dziko la Malawi. Osati zokomera inuyo iyayi, koma tikufuna mupulumuse dziko la Malawi. Chonde azitsogoleri nda uchula ninu tatiyeni tapangani mgwirizano wamphamvu kuti MCP ichoke. Ngati sitipanga tu mgwirizano ndipo vuta kuti MCP tichose. Inde angakhale zipani zina misonkhano mwathu mukupita tu anthu ochuluka, komano chuluka ndi wanjuchi umanena imene yakuluma. Ndendi mafuna ndikupempheni zipani zonse tabwerani pamodzi kuti timenye nkhondoyi. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM.
changale jijantu ijabita dibasi saulo sijili mauja inu antu nigulibe manda kukantu antu kusala zeru za basi oini yavomeleza kuti yabwino samakalisa bazipova usiku wapita uineyo chilima na mulonda Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti Malemu Chasowa anaphedwa imfa yoipa kwambiri. Ndizomvesa chisoni kunena kuti pali kagulu kanthu ena kamene kakamakhala ikoko sikamasamala za umoyo wa munthu. Ndiye chifukwa chonoti inuyo simmasamala za moyo wa munthu. Limpopo FM izibweranso pano ndikuyankhula. Amalawi ndi anthu amenewa amakakumana ku nyumba ya Ngalande kumene amakakambirana zawo. Ndipo Chasowa anapezeka zonena kuti panali gulu limene linapita kukamugwira Chasowa, atamupha panaliso gulu limene linamnyamula ndi kukamponya ku sukulu. Ndasala pang'ono kuti ndipeze mayina anthu amene anakamnyamula ku sukulu ndi kumbweresa kumene anakamphera, ndiye guluso limene linamnyamula ndi kukamsiyaso ku sukulu. Koma panopa ndili ndi mayina anthu amene anampha Chasowa. Ndipo Amalawi anthu amene anampha Chasowa ndi Dofu ameneyi wa ku Ndilande. Ameneyi amakhala ku Ndilande. Dofu ndi amenenso akukhuzidwanso pa imfa ya Njaunji amene ananyamuka kuchoka ku Blantyre ndi kupita ku Lilongwe ndi kukapanga zakezo. Pochoka kumeneko anachita ngozi ya galimoto, anavulala mwendo. Ndizomvesa chisoni kunena kuti anthu ena akamakhala pa dziko pano amaganiza zongopha. Ndizomvesa chisoni Adolfu kumene muli ku Ndilande, Mulungu akukhululukireni, komanso mukuyenereka kulapa, munachosa moyo wa munthu osalakwa. Kukapha Njaunji nomwenso kupita ndi kukamuphaso Chasowa. Zomvesa chisoni. Ndipo inu munali ndi nzanu amene munagwira naye ntchito imeneyi. Nzanu ameneyi ndi Pongolani Hanja amene munapanga nayo zonyasa zimenezi. Ndipo kugulu kwanuko kunala Ngalande, ndipo kunala Masangwi, ndipo kunala azikuluakulu ena aboma amene mayina awo ndikutolera. Ndikufunanso Amalawi mudziwe dziko lathu sitikufuna khalidwe lomaphana. Aliyense amaufuna moyo. Kodi ndi ndani amene samafuna moyo? Kodi munthu ukakhala osabereka ndiye uzapha anthu? Amasangwi ukakhala osabereka ndiye uzipanga chipongwe kuwapangira anthu? No. This is totally nonsense. Tiyeni tipange ndale, wowina awine, woluza aluze. Chili mu democracy anthu ayankhule za ufulu koma osati kuchosa moyo. Munapha Chilima, anakulakwirani chani? Nkhani ya mgwirizano Chilima anapita. Lero akubanja kwa Chilima, akumsowa Chilima, akusowa chikondi cha Chilima. How you think lero akwanu kwa inuyo atangomva kunena kuti alichali chimwendo bandachi aphedwa? Angamve bwanji? Atamva akwanu kwa inuyo president itu akuti waumbiridwa waphedwa, amva bwanji? Valentino Pili akwanu kwa inuyo kumchinji atangomva kuti ankola chatu aphedwa, amva bwanji? When you want to do things, you need to think. Malawians, we are feeling very pain. Chifukwa cha anthu amene akungofa zosadziwika bwino, kufa chifukwa cha nkhani ya ndale. Koma sokuluza kwa Malawi kusaneneka. Kodi tilile bwanji faya Chilima ndanzawo. Tuosa ukachiko la Malawi ndiuzane mukukhala mubwanji kukhala mufika ife kungokalira kukona njala kunena pano chijerisha sana kukhala chikunene ife mulimera mutsiko muno efite yakumata ya mikuje chikuyosa ukahanga iwalira.
Amalawi amene simukudziwa ndati ndikukumbuseni kunena kuti tasala ndi masiku 150 kuti Chakwera achoke MCP zipita masiku 150 kukanakhala kuti mwina tikukonzekera Christmas ndikanati nolani mipeniyo tizajera uje tizajera nkhuku komabe nolani mipeniyo chifukwa tizakhala tikupha mbuzi kupha ng'ombe nkhosa nkhuku ndiye msanene tizachita kungopotokola ndi manja tasala ndi masiku 150 kuti MCP zipita tiyeni tonse Amalawi tikonzeke tivotere MCP kuti ichoke mboma tiyeni tikavotere mgwirizano umene kukakhale DPP umene kukhale UDF umene kukhale UTM kumene kukhale PP ya Mai Joyce Banda kumene kukhale Frank Mwenefumbo kudu tatiyeni mukakumane naye ndalai tatiyeni mukakumane naye ndalai musempana ndi zabwinoto chifukwa chonena kuti kuganiza kwathu ndikosiyana kuganiza kwathu ndisikosiyana timaganiza mwapenda koma ineyo ndikanakhala kuti ndinalipitwa Mutharika akuluakulu ndikanatha kunena kuti ndikufuna ndipange zinthu zimene Amalawi sanaziganizireko konse ndikanatha kusankha vice president kuchoka chigawo cha kumpoto chifukwa ndiye kwakumbika kusowa usogoleri wabwino koma nakasitimaganiza mosiyana ndeyacho nchisuti ndauzira mayeso koma izizi ndangonena ndikanakhala ine Peter Mutharika kuti ndasankhidwa ndikukhala president ogwira naye ntchito ndikanathaona kuti nditenge wina wake wakumpoto koma chifukwa chonena kuti muli ndi timu yabwino a president muli ndi Mai Joyce Banda olata khala vice 1 Amalawi tizakondo muli ndi Atupere Muluzi atakhala vice 1 ife tizakondo kuli kumeneko akabambi ndetiliso ndi Pangolini Alfred Gangata muli ndi timu yabwino endifeyo Amalawi posa chedwa apa tikonzekere tija mpunga wa nyama ngakusuza kuno munenge malosi akasampawi iwolendera usiyali kunja akunyira muzea muli bwanji Keti Kamwangala panopa Amalawi ambiri akumkumbukira Keti Kamwangala kuchosedwa kwesikomu mwachipongwe lero magesi out of 24 hours magesi akumango yaka 1 hour yoka akazima ndoti pakhala 23 hours opanda magesi ndalama zonse agospel kazako ampasa Richard Chimwendo Banda atazikapangisira kampeni ndikatera sopar munali ndine komrali ntanywa tisiyana pomwepa tikumaneso mawanso ndikubwera ndi nkhanga zaona ndikumva chipokoso kulumanga kulila mafula ndatamangila kongo ndikaone but was too late to save Jerusalem ndikanena chani kwa tundu wanga akandifusa kuti zinakhala bwanji mwatichosela tupi pakati patu komano muzimu tili naye amama ndale mwana wanga ndale mwana wanga ndale ndikakumbuka kadama komaswa matenje ndale
lelo ndikumva chilima chitakupopoledwa ngati zindizona ndale ndingona kumalekana kufuze anthu lidziwe chikunga tungamangidwe ndale ndingona akulirayo ndindaniko manje misozi situluka akulirayo ndindaniko manje misozi situluka ngati alipo wapangizi zinthu zake zisokoneke ngati alipo wapangizi zinthu zake zisokoneke koma mwina dinali ngozi moyo unosupanganika koma mwina dinali ngozi moyo unosupanganika mulile nafe limodzi bwa usati patseso chipinjochi mulile nafe limodzi bwa usati patseso chipinjochi ndale